Ceis sin mo gur faobhar ar a gá, ag réabadh mar gáis dhúnta. Mise Éamon nach raig atá báidhte fuar fliuch ó shíor-shiúl sléibhte as gleannta. Ar dhíl sa chuid, cé déanas mar ghuth mar na gcuireann as beinn do mhúna. Is gúil púdar go teamh a shíor-shéideadh is go minic a réon muachta. Is fada me mo faoi neachtas faoi sheog, is gan dánacht agam a réneach. Má heisteach gan scór, má bhránair gan cór, is gan iad agam an éon chór. Níl cáid agam, is dánaid lom san, do lachach me mocht nó dearnach, is go gacha me dul ar fálaigh said, ósán nach chuir mo ghuiilta. A chumna sa háirc, raghaimíd-ne bhí chailte ag spellan na dróchta, mar a bhuaimid an breach, as an lon ar nead, an fia as an pocad bóra. Na héanaí beine a dhéaganí ag sinnim, sa chochin ar bháil an uair gláis, go brach ní thug an básan an gcuide go lár na coile córa. Na chaamsa tan scéalas me sa fingeríon, a maidian is me dús móige, go searamh gach éon an labhraí na séan a chorach nó ar híomh móna. De rinneú mar seach, is de hála man nead, is de fág go mé gan é neach, is mar tá siad ag tíocht an fuacht déis an teas a rúnthach mar bheannach tain leat.